Ehón notun báfe uggúa moto Rohingyar gar uore hosúri tuli diyére, Rohingyattu hosúri kom nongori loiyére, amottú bajet hom óibolla buli endilla ekkán plan program loiyé. Tóile onora komiti báiyain, senior báiyain, onora de bái hoán ore onora buzí farodde, zentú goríbo gorók, zará goríbo gorók. Tóile endilla amottú uggúa endilla foddoti loiyé, endilla ekkán plan program loiyé de ki amottú bajet hom félaibolla. Tóile íba hon torikalla homaibolla ekkán sistem loiyé hoilé yián, onora ehón no dekíle, lon no faileyó, muúntu olfo din, dui sair fañs din, háñt dinor bútore yián dekíba, sempol zani faribá. Tóile yián buzá foredde, aiddo macor mazé, aiddo macor 1 tarík lóti zibá háiddo diya cúru goríbo. Aiddo macot háiddo dibo de eçé, tel botol zibá dibo, tel botol íba yá de din le céc ói zaibói. USA, USA ammé tará, ammé te ze loi, lokú loiyére tel botol dibo. Sóilo boskar mazé USA hoiyére lokú tákibo, ammé te ze táibo, ei hísabe sóil dibo. Sóilor de telottún ítara añáráre ki goríbo? Indabi goríbo. E sóilor boska híin, telor botol híin, baáre honó besa kina óiye de bazare sazare duane dane mane dekéne saibo. Saiyére ítara de besi farer. Ítara de háile baser. Basi bade besi félai de farer. En hoiyére ítara bajet homaibolla en ekkán ítara foddoti loiyé, plan program loiyé, yián kiliyar bábe añárar ofisiyalor torfóttu uggúa hás báittú zani faijjí. Besa foribó de óite gile, besa foredde óite gile, Allar waste meherbani gorí eré na. Onora besa foille teler de sóil baade oinno bazar, dhail, sini, oinno bibinno dóronor bazar, fiyas, roún, alu gula, zeto dhilla sis asé, iín loiyére onora bec bec gorí loi beso, dorhar foille tel botol aró hom lo. Iínor zagat de loiyére, oinno oinno jinis loiyére besi faribá, sóilor de tel loi no besiyó. Sóilor de tel ehón añárar bajet homonor de baranor forikkár bútore, intabiur bútore, añárar emtihanor bútore goille. Aiddo macor lóti dibo de, kanala báiyor lóti diya cúru gorí de eçé bútore. Onora saiba de ki, tel botol ki USA, USA ammé te zole de, sóilo boska USA ammé te zole der, naki no der hoddé yián onora gom gorí saiba. Tóile endilla USA ammé te zoloi sóilo boska de tel de de óite gile mothó besi no faribá. Ó besi faribá. Sóil besa forer boska íba kúli rakí diya foribó, ar uggúa oinno ró boska loi faltai diya foribó. Tel besi to mone hoór, botol íba kúli rakí diya foribó. Tel botol kúli rakí di, ar uggúa botolor mazé céc gorí diya foribó. Tóile Food Card ofisottún eto dhilla aitem dibo de eçé bútore, aiddo macolla diyan sis, sóilor de tel. Beci intabiu goríbo eçé, emarjensi, attú on goríbo. Onora fottí uggúa báiye mesej fúni eré zani eré onora hár uggúa báiye hanot diba buli acá goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu bái. Osusto obostár mazé bola zorur hoiddé hotá. Thaim hañsá giyé de tolla. Hás gorí sóilor de tel aiddo macolla. Yián beci matát raká foribó. Sóil besa forer boska faltai diyum. Tel besa forer botol faltai diyum. Motamot sóilor USA lokú loiyére de mete ze loiyére sóilor tel dibo de iín honó halotor mazé marketot no za foribó. Giyé de óite gile añárar rizikor mazé balu fori zaibói, bajet komi zaibói. Tóile étunor mazé Rohingyaye háiyore basor de tolla besi félai de, besi félai de obostár mazé añára endilla dokument sáte faiyí, far obostár mazé añára tolla homa félai de bajet. En hobolla, en ekkán dase foddoti siddánto loiyé, tóile e hotálla buliyére, USA ammé te ze loiyére, tel botol de sóil dibo de iín, ar mottú hoó zadde ki báiyain, engori ekkán yián zanai do, maike maike farmacin gorí fottí bollok, bolloke zama no diba. Sóil besa forer boska faltai di félai diba. soli óiye, te zehetu asé de boska íba rakí diya foribó, oinno boska loi diya foribó, tel besa forer botol íba rakí diya foribó, US leká asé de boska, tel botol íba rakí di, oinno botol loi faldai diya foribó, noóile gelom loi diya foribó. Endilla gorí faille besi faribó, no faille no faribó.